Ya hti na gaw, Marku a laika daw kaba 1, kaji 40 kaw na 45. Manggang kap ai masha langai mi shi kaw du sa nna, lahput hput di let, "Nang hkraw ai rai yang, nang ngai hpe jasan shapra ya lu na nin tai?" ngu hpyi lajin wu ai. Shi hpe matsan yu dum ai myit hte, shi a lata ladawn nna shi hpe ahtawk let, "Ngai hkraw nngai, san pra wa nu," ngu wu ai. Shaloi jang, dai manggang ana gaw shi kaw na pru mat wa nna, shi san pra mat ai. Dai wa hpe e jaja asadi jaw nhtawm, shabawn dat nna, "Nang kadai hpe hpa mung n tsun hkrup na lam sadi u, nang pru sa nna, jau kaba hpe na hkum madun dan u, nang san pra wa sai majaw, Mawshe matsun da ai hte maren, shagu hkungga wa nawng ya su, dai gaw shanhte a matu sakse tai na ra ai," ngu wu ai. Dai wa gaw pru mat wa nna, dai byin ai lam yawng, shawa hpe tsun shabrawng dan ai. Shi shinggan de tsun shabrawng dan ai majaw, Yesu gaw mare de adan aleng rai n shang lu nu ai. Shi gaw shingran katsi ai shara ni hkan e nga nan mat ai. Shara magup na masha ni shi kaw sa du ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jaju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, manggang kap ai wa hpe Yesu jasan seng ya ai lam na lu ga ai. Manggang ana kap ai wa, kadai rai timung, grai matsan dum hpa rai nga ai. Grau nna Madu Yesu a aten ladaw hta e manggang kap ai ni a matu, rit gawp tara ni grai law htam nga ai majaw, shinggyim uhpu uhpawng kata hta ginhka kau ai lam ni nga nga ai. Shing rai, ana zingni yawng kaw na hkoi tsai mat mayu ai majaw, n-gun da ting let e, gwi gwi Madu Yesu a makau de sit shang wa ma ai. Ndai manggang ana kap ai wa gaw, Madu Yesu shi a ana hpe shamai ya lu ai hpe e, atsawm sha kamsham nga lu ai. Dai majaw, shi Madu hpe tsun ai gaw, "Madu, nang hkraw ai rai yang, ngai hpe shamai ya rit," ngu grai kamhpa ai hte hpyi nem wu ai. Shaloi Madu Yesu shi a hpyi nem ai nsen hpe e na ai shaloi, matsan dum myit rawng ai majaw, "Mai kaja sai, nang myit ra ai hte maren san seng wa u ga," ngu tsun dat ai hte rau, dai manggang ana kap ai wa gaw mai tsai wa nna, shinggyim uhpu uhpawng de bai rau nga sa lu nna, hkye hkrang la ai lam lu la nu ai. Shing rai, Madu Yesu zawn anhte mung matsan mayan jam jau hkrum ai ni, yak hkak nga ai ni kaw sa du karum shingtau nga ga ai kun? Bai, kaga masha ni a myit kraw kata hkam sha lam ni hpe e madat ya nga ai kun? Dai zawn re ai ni hpe e kaja ai ningmu hpaji jaw ya ai, shanhte hpe e n-gun jaw ga tsun ai, akyu hpyi karum shingtau ya ai hku nna, karum madi shadaw sa wa ga, ngu na n-gun jaw shadum dat mayu ai law.